Moza hásil gorídde, aramor bisán nofoonor baade yó ekkán háñtaittá bacár mazé eén muhábbot gorí táai zargói dé mor báiyain, Hozorote Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallam duniyaittú zaibar cómot mazé Hozorote Alí rodiyalláhu ánhuye éilla ziyán néki zikír gorédde, éilla obostár mazé Hozorot Alíye añárár Uzúr Pak sollalláhu aláihi wasallamoré deikké ze Nobi Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallame aññí edde onollá bóliyoré mootor ottór mazé oddúa hái ummoti hoói-hoóiyoré zikír gorí-gorí giyé. Ó báiyain ókkol, hás goríyoré Hozorot Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallam ar nuaibóu, sáhaba keram ókkoló nuaibóu, taabiyó nuaibóu. Añáráre gosái digiyégoi dé ham yían añára hás goríyoré maríddato hoóñre dóittám bóli. E hádissottu onorá boro-boro alem ókkolóttu fusár loi faribá. Hozorot Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallame e hotágan hoói giyé dé, hóde Allaye zehón Hozorot Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallamoré loizaibólla hoóiyoré Azarail aláihissalamoré difaçáiye, etonór mazé Hozorote Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallame añár ummotor hálot keén óibo hoói-hoóiyoré, ek bosór age hóde tuáñr ummote hóde toówa gorédde óile aññí kobul gorí diyum, zedún néki guná goijjé keliyarli keliyar maf gorí diyum eén hoiyé. Yárbaade hóde tuáñr ummote hóde ek bosórot agottú toówa gorí nofaredde óile ek máic age toówa goijjé dé óile mootor hóde aññí hóde furá zedún néki guná goijjé íin beggúnoré maf gorí diyum, alhámdulillá. Yárbaade hóde tuáñr ummote hóde ek cátta age hóde toówa goijjé dé óile furá zibonor guná maf gorí diyum, alhámdulillá. Yárbaade hóde ek din age guná maf saiyé dé óile, toówa goijjé dé óile aññí maf gorí diyum. Eén hoóite-hoóite ek gónda age, yárbaade zaiyóre ek minít age, yárbaade zaiyóre hóde górgoráni aiyé dé thaim íbar mazé hóde tuáñr ummote zodi ke toówa gorédde óile hóde aññí fura duniyair guná goijjé dé íin beggúnoré maf gorí diyum. Tóile ó báiyain, hás goríyoré ekkuare zaite-zaite Hozorote Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallame hoódde, hóde goruttú hóde, gorur dudór baçuttú engorí, dudór baçuttú engorí dud thainné duiyé, yárbaade abbar engorí tuilté hóde zetún néki cómo asé, é cómo yíanor agottú zodi ke hóde mootor age hóde toówa gorédde óile aññí maf gorí di félaiyum fura zibonor guná, alhámdulillá. Ó mor báiyain ókkol, hás goríyoré añárár Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallame tói razi óiye. Tóile tarfore yó Hozorot Alí Korim rodiyalláhu ánhuye hoboror mazé zetún der, kualor mazé cuma diyé. Yárbaade mukóttu ódede zibbáttu saádde, zikír ar táikki, zikír ar táikki. Hozorot Alíye han lagai diyé, ódode ummotor hotá hoódde, ummotor báfa sinta gorédde. Kiyamot ói baade hóde, kiyamot zehón manúic hácoror moidanor mazé manúic zinda goríbou, foóila cúrur mazé hóde sairgúa manúic, zibá Jibrail aláihissalam, Azrail aláihissalam, Mikail aláihissalam, Israfil aláihissalam. É itaráre zinda gorónor baade Hozorot Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallamoré zinda goríbou. Jibrail aláihissalam Hozorot Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallamor hañsé zaibou dé ottór mazé, hóde añár ummotor ki hálot fusár loibóu. Jibrail aláihissalame hoibóu dé, ó Allar nobi Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallam, aijjó aññí edde añára sair zonoré dé onoré zinda goijjé dé. Eén hoóiyoré aijjó ya ki óiye dé, hácoror math ehón ki óiye dé, ziañta óiye dé, manúic añára aijjó fañs zon zinda goijjé dé. Tóile ó báiyain, hás goríyoré Hozorot Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallamor onorá góthona zano, dondon mubarok cóhid goijjé, hóde etonór mazé baiththá gorí hoóidde mor báiyain, dat zibá asé, íba hóde átor uore eéngorí loi táikke, eéngorí loi táikke, eéngorí loi táikke. Tóile Jibrail aláihissalam hóthat gorí aiyóre hóde, ó Allar nobi Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallam, añáre hóthat gorí Alla di façáiye dé, tuñí hóde é duniyair eçé tuáñre zedúne néki zulúm goijjé, iín beggúnor fakor bari mariyóre eilla hótom gorí dé félibolla, one zeilla hókum goró, eilla hókum fura goríyum hoiyóre aiccé. Hozorote Muhámmod Mustafá sollalláhu aláihi wasallame hóde, Aññí hoóde iínoré maf gorí di félaiyí, ítara háñt Kiristánottu óileyo uggúa musúlman noóibo né, añár ummotor bútottu noóibo né, en hoói maf gorí di félaiyí. Jibril alaihissalame hoódde, Hózorot Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallamoré, onor dattú añáre doó na. Hózorot Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallame hoódde, tuñí dat kiyólla? Jibril alaihissalame hoódde, hoóde, añáre hoóde Allaye honókkan hosúri faiyóre hoóde jahannamot dedde óile, onor dat mubarek ibá daháiyoré aññí jonnot zai faribólla. Mere muhtarom buzurgó dustó, Jibril alaihissalame hoódde, Allar uggúa eto boro féricta ói baade, éilla dhoraiyé Allaré has gorí, yar baade hoódde, Hózorot Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallame hoódde, hoóde ibá diya nozaibóu, kiyamotor maçór mazé hoóde, kuthí kuthí manúic ókkol hoóde jahannamot zaibóu de, iínoré hoóde jahannamottú basaiyóre jonnotor torof loi zaiyum de hoóde, dat mubarek ibá dahái dahái Allaré hoiyum de hoóde, "Ó Allah, añáre eéngorí dondon mubarek cóhid goijjé dé, aññí tuáñr ummotor, éilla añár ummotor tuáñr bondaré maf gorí di félaiyí, one yó iín beggúnoré maf gorí diyóre jonnot di nofaró né? Ó Allah, keén fiyo nobi Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, aññí edde onottú jihad fóros óiye hoiyóre boro boro alem ókkole hoói diyé, has gorí añára aijjó hoçé kum, hoçé hána, hoçé faní, eilla gorí gorí kessú báiyain ókkole meénnot gorér, ítara hom cóngkoye zibonot dec loi faribó né mor báiyain? Ó mor báiyain ókkol, has goríyoré añára fottí ekzone marír dáte hoñri dóri, age ziyán goijjé gorí, zeéilla óibo óggoi, Allaye ze hókum, Allaye ziyán saár, yián, Allaye fañssúa gúrar, fañs dhoilla gúrar cófot háiyore song gorí hoiyé dé, hoóde insán hoóde iín hoóde bicí, hoóde bicí, hoóde ki manúic ókkol nacúkur bondar bútottu, nacúkur bondar bútottu. Kiyólla hoódde óile, uggúa gúrare bóle, uggúa tezi gúrare, uggúa súare gaa dúwai diyé, dana hábaiyé, éilla formadari goijjé dé ekká gorí, zai zotton goijjé dé, é gúra ibá zaiyóre, foóila cúrur mazé goddona age gólai diyé goi. Zibá súar asé, jihad goittó giyé, insánor agottú gúraye holla diyé hoór, mere muhtarom buzurgó dustó. Has gorí aññí edde onottú ki diya forer, yián sai bídiyo becá bicí cíyar gorí diba, fottí ekzone. É aññí manúic, éilla matá tin matá óileyo, uñth muinna óileyo, éilla hala óileyo, bissíri óileyo, añár yián nofúniyoré ki, hádise ki hoódde, Allah ki hoódde, amól goríyoré duniyaittú zaibollá bóli Allah beggúnoré toufik nosíb formok. Amin.